como yepingiye kia mekenye mwana bubara itere kongo tereka buya mekenye mwana bubara itere kongo tereka buya onyerera na boronge obasemya mu bateno buya onyerera na boronge obasemya mu bateno buya chako bonasi desimiruka ase michezo ilo na batini chako bonasi desimiruka ase michezo ilo na batini Daniel Momani watu watila mone ni viatiko Daniel Momani watu watila mone ni viatiko ayarutu magoma enamura Violet Kemuma Ronald Mayaka utangaza mangana maya irasimo koraningia utangaza mangana maya irasimo koraningia KISII FM 94.1 Amitere ingiye wato basemi yobuye Kama Injiri chiro songe kucha ngora Iladi mapenzi noonde Mokadu Ami ntokwa mkwane li makamba abuo Abo ikotingo mwe bomo ngina masiri kero bomo ngino mokadu Mweno minto Okorugo mokuma boyete Na gitari Yani mosaja kwa mosaja Aturi kinuru Yaina wesi kubwa Bono togocha Totende bono tosingirire dansi Totenge Tonyegeria mmale Ekigie kwa bakebe bono Okanu Mweno minto Aloisi avuga Omwana opita taru Korwali nyangoge Mwana opita wano nobi bwatere tali viongozi Motiganya wacha bumba Makambo kebwate wano kebwate Igo Edansi mone ebete tense saiga yenone kia KISII FM redia ito KISII FM redia ito Ogambisti walika noare Ogambisti walika noare Dagitari kere liondiki noare Dagitari kere liondiki noare Tomasi makome rambito noare Tomasi makole omosigari tata Ede violi na bambito noare Ede violi na bambito noare Wesimiwa wali tumbata noare Wesimiwa wali tumbata noare Kennedy mabuli omugambi noare Kennedy mabuli omugambi noare Filipu mayani omosigari tata Filipu mayani omosigari tata Ila wesio igara kegati yeto Ila wesio igara kegati yeto Kagitari tenisi nyatete noare Kagitari tenisi tete noare Chonyosa se bambito noare Chonyosa se bambito noare Musigari robati omwena noare Musigari robati omwena noare Emilio geto tiso noare Emilio geto tiso noare Kagitasi mumanyi computer Kagitasi mumanyi computer Kagitasi kenyoru telecom Kagitasi kenyoru telecom Kagitari chakobo
Samusomole Kangari chako mirambo Samusomole Abati ubae umusigari Samusomole Mheshimiwa Richard Onyonka ime studio. Karibu sana mheshimiwa. Yes. Karibu sana ime KISII FM. Nere nkayo mugusina ya mere nchiribere. Ndiamono nanjitaige kakiaraveire so narengere. Yes. Kanjenda bakwani. Wakorere bi mheshimiwa beke microphone ya. Yes. I think that is better now. Bona karibu sana singe nchibiro tuwadeide ka chirense ya merongene. Tutaka turakora chinkwa nake. Kwa wero mubunge we constituency ya Kitutu Jaje South asenga kientambe na nyakora gukubugwa. Yes. No ndena bara atebe ngata nyakora gukubugwa kiagara kwa wero mujumbe wetani miaka 15 bono. Kiege kwa korira se constituency ya Kitutu Jaje South gekogera okona kuirorwa. Mbia mano litanga kwania abategele bao. Yes. Na inumura ige studio. Right. Ogetutu Jaje maithekere na chagite kuligichikura. Narenga umwana muke sana. Yes. Narenga I think miaka was in 27, 28. Right. So nkara vero egekana nabona umaite nabu yetuchukura gatatu. I mean kabere nkamanya goje kubwelia gatatu. Yes. Ege ntongole ngikiagerera bagitutu bakongangira chikuna nesengencho ekere bangete chikuranga chakabone gasi obujumbe. Yes. Litangani bana inji bagokurigere baroranga egasieria ogwakeru chikura 4. Yere gasi obujumbe. Yes. Ko yenyarole ngakioko hando amangane chisemi ngakioko hando chibese cyabana inji cya CDF ngakia mangane kinyuru maita mangana na for example ese chikanisa cyetu ngakioko balance chikanisa cyonsi ngasi kyogokora mubunge gasi yaye nande ngochiria inovolwa koros chipara echiga chia kera so ekara na chole twe ebintu mbire nansi gokora ngora nandi rio maithe constituency yabo tutu yarenge kuruma ate pakaroro. So nganza linde bono nga of course ekara gwachori rugo ikoiche o seti timu yao ya CDF. Yes. Wo kobeke abantu bagokonye gasi gokora. And I think I was very lucky nganyora abantu abaya. Boso tugasuma bono tuganza kwagacha chiskuru tuganza kwagacha nyegitari kegalirio maithe devolution konya teracha. Yes. Chitara chanjirona ale kwagacha nganza kwagacha polytechnic so ebintu mbirona ale gokora buno mubunge ekaraba na inji banzi to kondigeli na beriro emiaka yane ebere 3 banza kata oyo abarase kotokolera. So abagetutu basically bakangira na ande baganza kon support ane ko ngi miaka na bero mubunge obo toiwana ndije twasikanire. Yes. Na ande nabakoleire gasi. All right. Mheshimiwa Richard bono noro chikorigekero gokyobo senator lakini tararwa se constituency ya Kitutu Jaje South. Yeah. Ntoro igubantu baki Kitutu Jaje South bakorwa kwe murungani konge. Yeah. Ko okwe murungani kwa bakwa bwango nonya ko chikogotake no kwe murungani we dump site ya ile twase constituency yawe ya Kitutu Jaje South chinsemo Kenya tieko. Yeah. Dabange bakabolinga kyo mubunge we constituency Richard Momomatara kwana. Tima tegende nga kigwa soete mina go kekaya nangana. Tigans ngira niriswali erikera na alina lirigose mara gatano. Yes. A dump site yo mondo lego yebe korone county government. Egere county government ya jina itieko na abakane tinga batebi number 1 lichiko ligotebo tu public hearings orangiria abantu be community bonsipi orangirie barasa oleta abantu banema omubunga icho abachivu baiche abana inji batebunga egente ketokorosiga kego chikobaiga kebeiga echabwe iyo mubabori mutagithe tubaletere echabwe iyo tubwatega and at that time njena ajiete ngakana ngateba egente kego koruga igankiraba public hearings inchiraba abantu banyetie kombara ikaranza babori gwe barwanoke kabere egento ngero maithe na tebete gotwale dump site is not a problem. A problem erororo dump site kabira kiokoleta tokolete takataka isangireirie town yonsi ipi oyerete to only one place oye dampu ororesa abantu turabatebi of course njena amenyeta America itakataka America teliko murunze bunorocherie regali town igaige bus park ese chinsoti chirororo chikunya kubulie takataka all over the place a dump site inchirororo chikorosigwa ese takataka ekoirwa yabe kume yasambwa obuoyo bwasoka guchia estima yasoka guchialia paka macha asoka mwaoni
So ebine bintu abananchi batakire batebigwe consultations chikorwe nande chichaka nonye nkorwe e county assembly aba MCA babo getutu baringa baikaranse baboliwe aba MCA bagusiye ngima abantu bajadiliane baiwunki no mwana inchi kawaida aboliwunga igenteke motekete egento yoka incha I give credit uchisongwa ingelinga katu atebetenga genteke to basubukiranye tieko agatenenia. I believe abantu bagusi because yetakategeye nabo bako yerosya oikomugusiye ikaranse to agree ngaye dam site yego chikobekwa na ande management yaye ngakiere nto base kuireta kataka twa yo muri TV abantu to me batenge dam site nere itwa begitegabo. Asante sana mheshimiwa. Bono gukorake ngosokore kuru ase constituency ya Kitutu-Gusiii South kogenda kurige kerogo kyobo senator ase county ya KISII. Yes. Ngayo gotige constituency ya Kitutu-Gusiii South. Omwana kenako gende school. Ngosomole kuru class 1 kwa 8. Kwa korama temwa koru 8 kwa genda form 4. Kwa form 4 kwa ende university kwa kole degree. Kwa kole degree na ora enda kole masters uzi PhD. Osoli yegasi. Yes. Ekerenga rikia nengelinga engaki igo yaika esoboge tutu emiake yena akiru chukura yonse pi. I felt ekerenga rikia nengelinga aba muramba rororo na abaiseke kagorieke geke tigamba elibaga na barabuo bakoreki banyore libaga bateme gusavu talinge keroge kyuninche ngwenderete kobofo emiake 40. Yes. Abantu banyabadenga have served the longest kiango no enasuka nsuke go chigoro because no liye biroge bitoko kwana for example ibi county obo governor obo senator kerobone kyo speaker biroge byonse bikende nke yonta igo qualify ikiagara ni somete ngakora. Yes. Ninchiete ngachorwa na asabiri mwathani chintunda isatu ntari korusugo na akolire usavu na very assistant minister in the Ministry of Foreign Affairs. Yes. Na performire miake 5 gabu na akolire na achire na rani CDF ya bututu chache. I've been the best. Kerana ajeto manyete nganyoro bututu chache amasomo na alinge number 9, healthy na alinge number 9, agriculture tu alinge number 9, chipara tu alinge number 9. After miaka 15 bututu chache nje ngutanga na kiregentu inje mbwate the best schools. No, it's true. Ama eteti katuate ba records muna chire inje mbwate the best schools oyite bututu chache chinye kitali jiri na agaji te buna Kitutu chache South na agaji chinye kitali 10 chose no chire nyandiriye county yo chibeka maliogo abanyagitali baro anga abantu bane bali very okay. Kogo icha gukurigerere performance ye a general area osoko soma bugetutu chache oyarole korwekere na inyorete pakabono we na sukirie constituency yetu a situation gete bone takere nande nyoro monta manyinga maya nera teme abwatire kurwa. Mheshimiwa Richard kerokende kerogosoka kurwa se constituency ya Kitutu-Gusiii South. Yeah. Ondinale kwarorire kerokendo rachikoko boko otebenga magoka na rama yanda itegotige constituency. Abantu babuge tutu bonsi pi abakwanye bako ngajikura baraba ngaini my brother obatebinga ko ijikura bako walk away chikandidate chonse pi na abatebiri so high ground nchetini go support yonde. Okay. Ekura ya nene yemo. Yes. Ngoria kororoli social media bana banya kongongara mumimo rero gakari na igete mumimo support rinyagite rero mumimo wato mwishimo mwando mumimo bono atebanga mwishimo madam naro kuligikuru ko madam Cynthia ngawono Cynthia atagete mumimo naga tatagete kibagendi go senki bagendi atagete ngama mumimo maubi atagete Pius yabuki no muyale no mobe no abanda abonzi pi oyo tagete gocha ikaranzero liana tare na incharo lekanenga abantu bamuancho nya tagete tigacha tare na incha nya tagete igoro yaye nchitindi go support yonde bonzi pi. I wish them well kiroyo mobo. I believe nare qualified kugamba bune member parliament tikabali gichukura chiabo ngora na inchinko basawande na kinje wono kina batika irobo chumbe mobonse ka guchigora ngendo bo senator. Asante mheshimiwa. Yeah. Bone kirogo kurigene kyo senator. Yes. Ekiama gia goireta se bunge ya Kenya ni kiama kia Ford Kenya. Ngewono. Na andi kwarenga bakomo konyi bumonya kirogo bwe kiama ekyo. Yes. Bono igokuri bo senator gwetere tikiti ya ODM. Ngakyo gotiga Ford Kenya. Ford Kenya gona choletwe kare na atamite na lojikuru chikura. Inche and I think nijo mubungo mutangani. Gesanso wa bunge nanya kwera na bunge ne patia yemo. Nkwara ji nomination chi abaga. Utaro uchi goko ngongoliwo. Utaro uchi biya. Ford Kenya is a very good party. Kana na lengo timbwati any issue. Yes. Lakini nende siasa nguchiri aba loko.
Secondly, na manyete nga party leader yane Moses Wetangula igarochi ga isagenda UDA. Right. Na inje tindi monto UDA. Umenje ni sigetu William Ruto pi completely boyete 100% kegaro mumurori otemire. Yes. Lakini yo chi principle ya ene benge jago kole bintu byaye tingo mu support njera irambogoleti. Ande na ura nyolenga ekeren kurigereria una siasa ya chito kwenda. Yes. Ngapima nkaroranga ngotigara Ford Kenya ngochikoba njibueka MP ya Ford Kenya ntake koligio bo senator ngira nenchoru inde Ford Kenya nenyarekane ikiagerekera abantu bagochorwa bako inde formation norochibuna Professor Ngeri ochire ne formation ya DAP. Yes. Mwako bulega kale ya Jubilee. Ole na nje nkaroranga tiganzo ya Simba bwarati ne rombwate na manyete nga Simba naje kwa wetigiti nto amachikurwa lakini rende nande na bangaini tole togaka gatigiti kalia togasuka mutwe bono toli ODM tata. Mheshimiwa Richard Onyonka, kero kende inki yako rokoliye kero kyo bo senator na talio bo governor kusigwata ibiro byons bio qualify. You won't qualify it, but I will tell you this personally. Yes. I felt the katiba ya Kenya ntuliko ya soma buya na ntuliko ya understand. Katiba ya Kenya watebanga our principles of democracy will be based on fairness, equity and justice. Right. Fairness, equity and justice sometimes teliko agree na democracy. Lakini na manyetenga ekero chukulate chiwo chenga kieye. Yes. Na Governor James Ongwae ogambire buno mugetutu for the last 10 years. Of course Ongwae talibuse itubuge karuete musojo matenza Ongwae karuete sobe kaliri omere ketutu chache no tugochya riro gorange bugirango. Right. But you see otokobara bune nyomba gusi nyomba kiri sane mabangi na balesa sane mabage tutu abanyali bali ababasi abamachoge abanchali abasautu mugirango amana go koligereria. I felt inga it is okay obugambi boraruse itu bora agende se nyomba yende ngao sakinde tiga abantu banda baro baoncho bwansu bobugambi ekero babonchire iga bono muguchimutu wao mugetutu wende nataka kuri yobo gabana abantu babatebanga ki bagetutu omba tigite genteke gasoka mbali kwegimeria na ando manyito taruchibu yobo gambi obugambi otaruchibu ya especially ekero kobonyora okunereria abantu igekolete gisiumba. Igisiumba nekero konyora abantu bagokorora historically yani abantu babatanga abuna bo barigo abuna abantu benda mwamu abuna abantu banjite kwegiberia abuna no batigere gento igamba bakubutura kende bangengeri onde. So bono nkaroranga inchibuna mumima fast na ndeke na kolete some consultations na bagetutu bali my friends bali bakong advice to deciding no tigobo gabana bogende somewhere tigobo deputy governor bogende somewhere nchindi yobo senator ande degente na kira turamboli lakini bongo keiraniria na yura banta bangi batenga ngo batebeti togendo yobo deputy governor gazite yonde mo qualified puno senator first of all bunaniga na abere ngo serve in the budget committee emiaka 15. Yes. Ni maite bune budget ye kuliku ni maite nga ichibesi chikobekwa ni maite nga ichibesi chikoibwa ni maite nga kyonkolenda chibesi egasi yo senator nereri oversight. Yes. Oversight yogokora nga gwenerete fast ogende actually yese katiba yeto egasi yo senator chikasi beri chuka eyemo omanage chibesi ya county akabero orusie president gasi endete yona ndo kuseretaoko. Mheshimiwa Richard gwantanganira kekegera bungo chanale ngoegere nkuburira niri bolio lakini tigambo liri boli likera waikire kweresanga ninki gekogera otare kubuli bogabana. Yes. Wano tembo liri boli ninki gekogera otari go support onde bwense lakini go support Simbarati. Simbarati na mumanyete ekararo mu kansela alingo mwana makali 24 bano actually tware kwa masekerera boli abantu ngaki mwana oyo bono ngoyo ngano sinu kijana hivi juzi ambaye Raila amefanya akakuwa kansela wa ward gete na tukaanza gukwana guchweta ali city hall goseka romonto itabwatirwe kwanya romonto erori yae abwatirwe ali city hall Nairobi gose bintu byaye kwanyora lindo mondo wagerezi Simba. Next ngajanganyora Simba ekara kori gichukura chintangani 2013 aurire tikiti nje konyora na iwe tikiti ya ODM na ringe serena nikana stonga nyitera umwakara irange tikiti ntirumboka gocha gusi nje kwa announce ngana iwe tikiti ngamanya koraka muragete kago chaka nyerere ngakaligere ngabo mwana oyo bono tali Simba bono na kukalinko yuga ko Simba
ngumulira ki aitata nande garengero mo MP na kuru arama bali babere abaguzi babere baulire chitigiti baikaransire seneda bakanyitira ira abatebi go senko ego bali chitigiti sembali kwa ego ngasobisi alisere na hoteli esera ira bwate meeting na ba Franklin Bet no mo Enrico's Gay na wale kuru chitigiti chiringana ngabadenga abana abaguzi oyo igo dagoreti mo base kumule tigiti yaye ngamanya kubatebya oyarama omuguzi okire na kuru oligirie besa yaye bwerigirie chama ya ODM onyorire tigiti na nere nkomura muri tigiti ngatebira iragakyo mugaka ayentuskaine kahaba muraji tigiti and indeed Simba kaiwe tigiti arama kaiwe tigiti bonsi babere bakababe aba MP yes tokasoba bunge na Simba maite na boko nyorara mwanya kugamba alia unabono for example I'll tell you mheshimiwa Zoro South Mugirango is very close na inche we are good friends no nyaka kale ali UDA dino oborarare na inche ndo borarungumbwa tokababa abasani na Simba tukunya kugamba ekero bono nko na che story eye toimokire twaikire ngakiyeye egasi obogabana ya chakire kera naanza gukwandira Simba nkanyora actually Simba no muntu bwate ebirengererio no muntu bwato korora umaite ni politics muntu tali go choru siasa igo muntu ngutwara ari kiringa na kyo okonyoranga nonye no muntu kogende kanisa ochikobe pastor tali ako endo batrindi ngagendo seme bibilia kibunga Matayo no e passion ni ro muntu agutwara none kera gukurandirie kanisa gotenga no pastor lero waso kiringanirio monguruya so I found inga Simba nabwate a desire ne wish yo gotaka gokore gasi yo guchenchia particularly esinde ogo chenchia esabantu baita bataka bali number 2 egento gende kiagartenga decide kubwate Simba bwarati is because enga kina into no musi yaikire when we must have a generational change ekaroko nyoro mwana moke oro qualified okorire bintu byaye orosiria kangeri kaye ochire bwekinirie omwana yitu wenete ko musiga mugusi seito into community yoka tutarerete nga muntu manene ndio number 1 kwanyora abantu batenga morara abayisimba salie kebuta. You see, in other words, ekegusingire to gukwana historically because of the mistakes yekegoliege kikiare ko make okonyoranga abantu abanene mbako machiko ba bias to chise kegoliege lakini modernity my brother society ya change abana ababake bono na bagwenete ko guchinchira banze kwekorera ibintu byabo so that mambia onyolenga na ubagwe panga guchimutwe ekiagara intwe kogotatole uligeli bosigisi role miaka umugaba no nandi miaka 34. Yes. Lakini nkwanya kuigomba munandi oni bwese kwatabango manyete ole governor ne wuni no muntu lichara bose oru Nairobi ondita yonya koboria amasoma asang kurunandi but sang is one governor kwaenda ko serve a second term ole 36. Mheshimiwa Richard kwarure sababu ekoro kwa Simba ratio koboko nkwatebega sio mo senator na mangana oversight. Yes. Mbale bakora tebanga omugoliero likagolire roli wano abe komo conductor no montere ba etoke baigwana inebuya kero kende na bataka komo serulira ganto gake gose kumura ganto gake wano mbaba se kumura sinjire raisi ine ngonyale ko kolega sio wasite muigwana ine no muske Simbarati in case yes obeiro mugabana nayo kwabiro mo senator. Thank you, very good question. Ekatiba yeto ya rosetugwe tetebe tinga ekaro monta chorirwe egasi obugabana eseneta gwikaru epatie ngao ekatiba ngotebereo yanya goteba igo teri gotebanga e women rep erio gochigo peak gwikaga endarwe epatie kare UDA eseneta erwe epatie korugukanu gose epatie yere ngao amone gavana tigaru ODM ekatiba yatageteiga egasi yo mo senator tigasi bere chihoka by the way ande natebaga mapema or make sure in case a president ya sinyiruko kamba orwalire obeire balimo osomo president ya twalire incapacity bagote batali konyara kugamba esense igomo gocha bune senate mwaikaransa mwatebwa umugako yo igotigatumburusi obugambi kyagara okorire ke osinyiruko kamba. That is one responsibility of senator. Ya kabere oversight ye there is nothing wrong
imide Senate Nairobi chibesa chigocha Revenue Allocation Commission kiro mwaka kobekeri chibesa chigocha se county chibesa chigocha se county omo senator na wenderete kubutwara office yaye ese county assembly bosongoga mugako ule timuro jogo ikaranzo mugako ngeli tindo jogo ikaranzo omo senator every year noroche the president ye kwa announcing a state of the union address nga urungo charote banga Kenya amagendero tuwa chire mechando yensi ne and everything kiro mwaka senator negwane to goche county assembly ekere governor ya rule state of the county address omo senator nero ruo eka state of the county address in case senator gwane to go kwana about the county address taliye akote banga governor wa kolero biya ngebinto igo gwane rote babiri akolere biya na biri county assembly ne governor ba akolere bibe. And what we have said in Asimba is very simple. We are going to be completely anti-corrupt. We are going to respect ourselves. To decide even the video because oborai bole Africa oborai bole Kenya oborai bole gusi. The reason why kende getali kororekana is because yengeri egocha abasacha babagana abantu bataka bayikaranste iskogaria mwanya koligere gocha geta una abasacha nabakungu bako bagane ebinto atebanie ko etenda nerega iga contract igendo so kibesa gete billion 1.5 billion genda mosoki mokole bintebyo abantu baitu tagete banyora amaji chi solution choko abantu amaji chire very simple. I'll give you an example. Amaji talike gatiga iga. Yes. About 22 million liters of water every day. Ngikoboleta amaji yo ataraika which mate ga South Mugrango chipipe. Ngikerega kongo ko rusi chipipe. Abantu banyari bari abanyana amaji ayale ga kegati amaji ali gare wakwa gende paka kesusurogoro. Amanya kwanza gotirimbuka na gravity. Ngigesinye tugo chororo chipipe. Ko chachinya gitari origereri nkigego sinyenkia mario gata ikobera chinya gitari inche une mo senator I will have an office ngotwara chi investigator ngotwara abantu bago koroba site my brother chi coordinator bago yeta gusi ekerega bana simba go chake project I will send my team bange report nkimware kwagaja nenye gitari chibezerenga mwabegete nechi chaka kwagaja phase 1 yes phase 2 mwanzire koiba. I'll be the first one to say inki abana batakabata iko iri chibasari bono iga for the last 5 years chibese chibasari abana bako milioni 800 kilo mwaka. What happened inki kiabete abana bonsi bakwete Omweshimiwa Onyonka ngetenga kwirane ri swali elio omwancho motere ndo cia sole onyambono kwigorera ya KISII ya family me studio tole no mobunge bwe constituency ya Kitutu cha South Mosque Richard Mominchori at the same time nero rio yo moko ligekero kyobo senator ase county ya KISII goitere tigiti ya ODM otebirega go support Simbarati. Mheshimiwa omo women rep ngo support yomunga no kudonya toto Mheshimiwa no mzwaidi ko Getruda mogoi nere ko rubo machoge biamono sana. Thank you. Kero kende aye county ya KISII kwa yerigererie ekanonda teto soka kurwa senseme yo senator mo senator mutengani we county ya KISII inse katibenya alenge Chris Obure oyo kabire Professor Samongeri ine mbako letegasi ya oversight yobo senator mna batakira kwa dichibu answer is no. Zero. I will ask you ndikwa iwete limo mugakongeria tenenete akarangeria press conference akatebanga I am asking the county assembly and my governor reason pinge Mheshimiwa Onyonka yes. nakubuli Mheshimiwa Samongeri unomo senator galenge ODM yes. Ongwae unomo governor yes. igalenge ODM tuwa machikoirera ngakero kende igo balenge the same party babuga to bosani buno mubwate na Simba yes. ekagera ngakero kende mbachi ko unenga ni no museni tatachi kwireri bagalio ko unenga no mugavana ngakero kende kumurage kiara so that is why nakubuli so linga kero kende naye ne chikoba kobera. But that's why I'm telling you they failed. Okay, they were failed. I have no manyite na jire studio ga oroche nizinyo wata Simba nga mwanzire ko bajibese. I will tell Simba yes I respect Ongwae but I will tell him Nero Feriri. Even Tombiro a Feriri. We can never admit he's not an angel. And I'm telling you, Simba is not going to be an angel. But Simba needs Yabanta Bakongu, Bakoligari Gochimotwe, Bakomotenga, my brother. Yes, you people are doing this and this and this to give in the okay. Di Chiko Ekatiba ya Kenya. Nja tebete.
nga omonto ogwene to gokora oversight goikaru epati etanjeti epati elie kugamba. It is true when I commit my oversight kerengo perform a function ya oversight itangani oko yakora with decorum ukulika report kwa ya hand over to the committee ya oversight erarari a county assembly a committee ye bagenda baikaranza baligere what baligete chibeserenga babegete orabe kongo chiruko kala chombe chi grade ogori chombe 2000 wine county ya Busongo ya olete chombe ichinchi bagwa una chialengi suppose kubagwa kile ward. What am I supposed to do uno senator? Iwango ikananza ndenga no chombe nchi yako chika kuchonzi. Asante sana mheshimiwa Onyonka, ndoche biro bikumnyoka sana lakini ntogokora ngwani chintara kubuliri boliri. Aye iko support Simbarati gali me azimio la umoja wa Kenya. Chris Obure no ali me azimio la umoja. Oyongo no aro. Mheshimiwa Professor Ngeri nere no ali. Bono azimio la umoja wa Kenya yarore kanire gutwara barwaniriria bange bekero gukyobo governor me county ya Kisii. Lakini uzakolire Kenya kwanza igobo bwatu muraniriyo yomo. Ine ekengiri chikoali baga Kenya kwanza koimoka nobuwe. It is true lakini Kenya kwanza na barabu ngwa na bago chachana gade konye kindiki nere bago te ojiko vice president gage tusuko gachago ojire nero ralia abande kuri moino bago te gashawa no monto mobe tawene tuko deputy president a point nelinga the best case scenario tubuate. Yes. Angago tuatewete abanda bonsi turazimio tualinge suppose kwenda nomination 20 yamo. Yes. Abantu bachole who the best candidate is. Right. Egasinya. Iyi alikoro ku joint nomination. Abachipati ejire ligataba no. Democracy ego twala okiro montaga endese gayaye tuchikumbira na mutu. Of course ngo affect yeri chikura cha particularly echa presidential. But I can give you one igenderete kwa rolire chipoli chikube kwa abantu mbaro bago kora report bago tebanga kitoga enderete. For the last 9 months Simbo Bwarati atanga ina bwate 65%. Babe ko mwako bulale 7 go se 9 o mwako ngeli ale 8 machogu gale 19 bono ntuntuli worried timu Simba. Yes. Ntubono do ibona lingo tebisimuka yabe ko bukumbwense beke choki abaisi bono na litoko beko para bona litobegeti ero liyete bwatigiya 12 toliya 7 Muraiga 12. Ntoreka 12. Ngoikere kare kibureki chigo cha koruororo tuguswere na Busonga bathoda gatiga baisi obagendo ichao. Asante sana mheshimiwa Onyonka. Etimu ye ole na Simba. Yes. Bantabange batebire timu ya Momoima Onyonka na Simba Bwarati igo bagokora mobilization ya nkongu na gutumeka abasaye na karo kende gukiria barayibande. Kintu tuaroche ekero umurai bwike magia audio Raila Odinga yoko iruke bendera ya azimio la umoja mwalenga alierera. Bantu bakagarage kiara Simbarati ekero abasaye bagikireti Professor Ngeri gwimenire bwe county ya Kisii jane tongera gatia barayibanda abange gukwana. Ine nekene nga ngo mobilize mule abasaye na gukiria barayibanda. Bia mono this wali ligi yapi. Aye no wata maiso aye no mondu we media aye waraligeria mangana siasa abantu bali okolenga imbalenga bali. Average assume ngaye na mbera ya random balenga bali. Average balinge about 30,000. I know. Mbari wika 30,000. Balinga bali 20 15 there. 15,000. Yes. Onye Simbo kuligichi pesa abantu 15,000 bonsi pikiro yo maisha nikiba chiko heko abantu igotali omungaini. Oigo mwisho italie mamba. Iwa the point is this. Abantu bali bonsi pi igo baletire na candidates ba asimio bonsi pi. All right. Mwakongeli na leta tabaye mwakobule mwaroji t-shirt oyo ndi Janet yakumongi Janet yakaleta baye abantu mbalete tualia esida ya bete kare Simba jete abantu bali bakabeka chima t-shirt babwatense bakanza kotera Simba kwae ekegolie ke Simba baruche mokegoliobo buli no bwanzu bwasiasa abantu abake bali kuiwa. And I will tell you today, erali yende stadium mambia nyasaye boli you will see 50,000 youths bago kura Simba. Monto tayo mobilized abana balia ese siasa igitebono iga. The truth is Simba is a factor in Kisii politics. Whether Simba na abu governor osatabu Simba is now a factor in siasa ya Gusii. Right. Yes. I agree with you. Mheshimiwa Onyonka, is this the kind of leadership in more encourage na abarainga abarayibande bakiriwe? Abantu ngole bokiriwa.
kwani tiganda kuboria kwani alia ni kanisa tu alenge metwale kwa sababu na injo mu Catholic ngosa mapendensia ate siasa tuli ko romo ntoko tenene platform siasa mata karua tale kugenda sento nkwaro choko ba hecold. It is part of the deal. Okay, Mheshimiwa Nyonga kero toko chigokora tubwajide kanga isano igatokore umugumendere bwe county ya Kisii Muswati Janet Ongera igale ODM ayebuna Richard Mominchori igobwate tikiti ya ODM kuliyo senator Simbara tigabwate tikiti ya ODM kuliyo gavana me county ya Kisii na seki mutaliamu senge ncho number 1 ekara tu alenge suppose kwenda nominations nchibeti right. Omongina Janet na abwate abantu bale kumupinga. We asked a party ya ODM abasubati abanzu bagenda nominations out of nowhere. Omongina Janet yakaiwitikiti to us Simba bonoiga nere olenge oli pakabono na ando lingi wecho kobe candidate ya ODM nonye tu aleko nyora bagaka babonsi na abantu bali bonsi bale kumupinga chikura to end nominations. We were ready to end nominations. Omongina Janet, you understand very well nga siasa ya Gusii pertaining to even to be a county ige gopangwa according to a formation. Oligererie abantu mugaka machogwa bwate gapigetyo mu machoge bune rangimeti bune women rep akage omonchari bune women rep agapikyo omugututu bune deputy yaye akagenda agapikya senator yaye kurwe machogo yoro Mheshimiwa Mangi. We also were entitled to the formation ya abantu bali tokogenda tujuwaka chikura nabwo abantu bali tuarenge suppose kuba in the same formation bakalinwe tikiti. So omongina Donya akalinwe tikiti, omongina Bridget akalinwe tikiti, omongina oyonde Evelyn Ogendo akalinwe tikiti, omongina Saro Banyi akalinwe tikiti. We had ever swati 6 batayete kwenda nomination isi Janet yakaiwe tikiti. So what do you want me to do? Ekere party ekoimoka egende omonte tikiti liko muntu yalinge suppose kugenda nominations buna twalinge kwenda 90 nominations. Okay. So nando buyabu azimio bono iga abaiga buna bono omongina Janet igale free aligichukura kyaye agenda bwatisi ondo bwensi yakubwatisia na inje ninde free ndigichukura kyane bwatisi omuntu kubwatisia to ake mutuga. Asante sana Mheshimiwa Nyonga libuli lyo mwalio alia kabere go chyo mwali actually tietora kuna igora alia toira nega nkubuli limo tokole chingwani chia chiri tukulero ogochoro kwa Martha Karua kobo mokonyi Raila Odinga na Rigathi Gachagua kobo mokonyi o William Ruto bonsi central bakorwa ine ngakibwe gende tangana Raila Odinga kero kende na chikwimuka no bubwe oligererie omwaka Raila oake chikura aligire mara gatatu Chospi igabwete central ito mwakireti Rift Valley ito mwakireti. That is why to achieve the Supreme Court ikamwanga no, there was a mistake. This time around Raila changed the strategy. Mugusia gateba gego sinyera rugoro kieteli mate kigusike likware gukananga kibinde mbire bya itune chinga lakini ekeneki ya bono kego sinyera rugoro mboro yakera mate omugako uri akarializinga onyo gotegeto chigwake gecheke ake bedroom yuru agako akakira oru akamatebi no vera abu living room tikanda aligere bunere omugako uri ogwa point kwaye kwa Martha Karua. We may not accept it abange baito na igule chi argument ngoma ete bakungu bali kwa kakura bakungu banya kwakera mugungu mwabe chikura abakungu ngwaka bali chikura because of Martha Karua paka Kenya yateke abangi na ba changerie abangi na bono iga. I will tell you for the last 25 years na bere nkoli chikura bogetutu chache na nko gamba bogetutu chache nanya gutware candidate cy'umukungu. This time we have a candidate cy'umukungu aba MCA women nkoli baro bugambi na Kenya is changing. We katu change. Why? Because abangi na baito na basubati are a critical element in the development of Kenya. So ekaro dismissing ngoma eta Martha Karua ono maite gachite gabu no mukungu basakene ngeyo abangi na dada batengete paka my mother igoro my mother teresia mungina najida korora my mother ante betinga ya njumonkwania bono iga Martha Karua una chitali nje na wenire bono narure Kenya ya ansira ko babu yabana bana bachukuru nyaruka narure akamukawe cyo kubyoka kagambe. Asante sana Mheshimiwa Onyonga liswali lyo mwalia asedeke ya motafadhali Richard Onyonga igokwera kama Momoima singe nje kwalengo mwana wa Momoima na igo gokwana asigete
yere ya kabisa eratoka kwa buirwe kerugo kyo senator ayogoje. Oh my God, isoko bugichukulechi I want to do obalemi. Okay. Nimbwa de chieka ikomi nagolete igaiga migori nabonko enda nyakolema ebituma nimbwa ate ebintu ntagete kokora bitali siasa which I can do. Yes. Nindengeretie abana bane nabake, so I will have time go concentrate na barabu banya ko ebintu byabo. Right. In other words, for me ekeroge kega nkoli ikyobo senator. Yes. I believe ninde qualified nande I believe ABA-GUSII will judge inche Mheshimiwa Magara, Mheshimiwa Mangi very fairly. They will look at us parole amongst the team. Yes. Ngole good performer ngoranya leko koraki. Lakini ya ABA-GUSII ba deciding tinko nyara nande parole nga tingi saini osichukure cyane kibenchi sana. I will thank abagetutu bambogoleti for the last 20 years ngokora siasa bangake richukura cia maskani na bakoleire gasi with dignity na ande ongo thank ABA-GUSII nga bangeire libaga na korire gasi esenkoro yane nyisanegete nga rero nindwa ekirugi ngase gutara igeta abantu babadenga yangu akolete gasi na maskani yasago sizeni. Asante sana Mheshimiwa Onyonka kero kende gukorera pi elio moelio omugavana we county ya KISII omoske James Ongwae ne nabwate chinguru kero kende chogo determining oko omugavana se county ya KISII Mheshimiwa James nabwate chinguru chogo determining ngo ogochikobe governor ya KISII lakini chinguru cyabone gachiro only 10%. 90% n'abana inchi babwate. James Ongwae etagotebya abana inchi ngagenda muakira simba jugura. The moment yabadeba muakira simba babakira simba chonspi. So inje ontagete James Ongwae yes omuaga tosigete okorire gasi yaye very good ne gasi ende very bad na human being story go. Yes. Tigesike agende siko atene nebune statesman ereni fact titikagende se campaign ya presidential ya Raila atige tokora ninsa igana bawo machoku no mugako bule no mugako ngeriga kala rolenga simba nguchiale kubua gere ne rogo chikubua na bako enda butuka ate bisimba ngakisimba ya no mujingo ole no mumimane no muchafu sana lakini ya akaguninka lega iga genda mosera abana inchi beke tinga maguta ya nini bono nyanji tekegara nini mole na ODM lakini karange gotubwatesia intu esabali train ya chiete. Asante sana Mheshimiwa Richard Momonyoka mbiamono sana singi joko nyole biro byo tumete ndokyo mali kwa gatebya abaranji we county ya KISII ngerekeke nga KISII FM thank you for ngaliva kana ande mochi munda angeli will agree na inu I'll be coming here frequently because yes. Your boss and friend yane abantu baminto I am extremely nomogoko kiagara ekirugo ekeraba na inchi bako ire ekirugo na ande bagusika bagochora limo bagochora kabiri bagochora gatatu nande sinche nkaiburwa bo mwaka tatu kurukunyonka na manyete nyanginje ninje baswa siasa nande ngakiruchukura after tata gambete aya na masikani amanene ega sinda gete gokorero mu businda gete ntigerie tali ana bana bane bachikuliriera punankuliera lia tatu mugakonyonka no mungina mama Teresia. Asante sana Mheshimiwa Richard Onyonka mubunge we constituency ya Kitutu Jaje South county ya KISII okuliye keroke wo senator na akirembia mono sana kiandage komimbia mono singincho yoko iwereriogi na gocha gukona na bananchi be county ya KISII gwetera egetaseni ke nambe ya KISII FM enkayo mugusina ya mere na gote binchiribere ntokoligi na ende birobinde ekero orache gukwanira manganande korengana buna siasa egenderete na magendera sorogongorwa gusi bia mono sana so team much. Simbarati Richard Momonyoka Mheshimiwa Monda no mongina Doris Donya no mongina Mogoi. Asante sana team egocho konya gusi thank you. Asante sana Mheshimiwa, nimeshukuru sana. Amitere engiye bwato bosemi obuye. Kama. Injiri chiro songe kucha ngora. Iladi mapenzi noonde. Okadu. Mami ntokwa nkwane limakamba abuo. Abo iko tingo mwebo ngina masiri
ye none kia KISII FM ready ito KISII FM ready ito Mugambi Steve Alika noare Mugambi Steve Alika noare Dagitari kere lyondiki noare Dagitari kere lyondiki noare Tomasi makoni mabito noare Tomasi makoni omusigari tata Ede violi na bambito noare Ede violi na bambito noare Wesimi wa wali tumbata noare Wesimi wa wali tumbata noare Kennedy mabuli omugambi noare Kennedy mabuli omugambi noare Filipu mayani omusigari tata Filipu mayani omusigari tata Ila wesi oligara kegati yeto Ila wesi oligara kegati yeto Kagitari nisinya tete noare Kagitari nisi tete noare Toni usase bambito noare Toni usase bambito noare Musigari Robert omwena noare Musigari Robert omwena noare Ebibyo